Mayong gabi sa tanan. Ako gali si MC Bingbing Ferrer Gabion nga pakaisa sang aton nga celebrator subong nga gabi. Ginhimo ko gid ni kay agul ipalambot ko gid ang akon nga pinagipusoon nga pagtamyaw sa akon nga pakaisa nga si Rebecca Liguan nga naga sa ulog sang iya nga ika-60th birthday. Big happy and happy 60th birthday. Nabalaan ko gid na damo sa mga problema sa health, sa panimalay, sa trabaho, apang nakita ko gid kung paano ikaw ginbuligan sang Ginoo. Tungod kay adlaw-adlaw gina sustain nga ikaw sang iya nga sustaining grace. Kag amo gid na ang ginapasalamatan naton kay Ginoo kita nga buhi nga nagahatag sina, nagaprovide sina para sa aton. Gani be, ginatamyaw ko ikaw liwat sa happy 60th birthday. Enjoy. Cheers to the 60 years of God's faithfulness sa imong kabuhi. Gusto ko ibilin ini nga verse sa imo nga mangin guide nimo sa imo kabuhi. Ini makita sa Psalm 90:12 nga nagasiling, so teach us to number our days, that we may apply our hearts unto wisdom. Sa liwat bit, happy birthday. Hello to my stepmother. Happy birthday, Loy. Gabi nakibot ko actually nga ginambalan ko ni Ma'am Rindoke nga 60 ka na daw. Bako 60, abi ko mga 18 pa lang si Ma'am. So, wish ko lang maging stay healthy ka lang always. Kag syempre stay young at heart. Pero syempre looking young man gyapon. And another wish ko lang tani paulamon mo ko sang imong senior card, discount card para kung magbaka ko sa Jollibee may discount. So, happy birthday, Loy. Kag kabay pa nga enjoy mo gid mo nga birthday because it's your day, it's your special day. Tungod kay once in a lifetime lang nga mag-turn ka 60, next year 61 naman. So, hindi lang magpabalo nga senior ka na kay balon mo lang nga senior ka kung sa pilahan ka kay para maguna ka. Pero hindi mo lang pag ipabalo nga senior ka na nga dapat healthy gyapon ka gapagsig gyapon. So halong permeloy kag see you soon, love you, bye bye.